Horas madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami totong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus adorakso tatangihon hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amin. Hatani Tuhatta nagabi jamita di minggu pasapuluh 22 hodung Trinitatis imana tersurat di buku Pesalmen biddu 34 mamuk kasian ayat 12 rodi ayat 10 alu dohot topik minggu halak partigor di adupan ni debata orang benar di mata Tuhan hujahama dihita songonoma hatani Tuhatta romahamu aliakanaha manangihon hatakon asa huajar hot Tuhamu parture ni biar mida Jahoba isi do bawa nama kalomohon hanguluanon maka olongi ari-ari marnida nadenggan. Saya jaga madilam maradupon hajahaton, jala bibirmu maradupon pakuling si paoto-oto. Sumuruk maho sian hajahaton, jala ulahon nadenggan, lului hasonangan, jala pareak mai. Saya manatap do mata ni Jahoba tuaka partigor, jala pinggolna tuaka angguk nasida. Matua alonya kasibahen najat do buhi ni Jahoba asa disiapun sian tanoon berita nasidai mangangguhi doa kapartigor gabe ditangiho Jahoba do jala dipaluan nasida sian hagugutan nasida sudena ima hatani Tuhatta di hamuah kadongan saha porsiaon isedo nanidokna halak partigoron. Siapakah orang benar yang dimaksud? Secara sederhana, buido ta artiho songonon. Yang pertama, orang benar adalah orang yang melakukan hal-hal benar. Atau yang kedua, orang yang dianggap benar atau dibenarkan. Jadi lapatanna adong dua cara untuk menjadi orang benar. Yang pertama adalah dengan melakukan hal-hal yang benar dan yang kedua adalah dengan dibenarkan. Molo dihata-bata didok dipitori. Nah cara na parjulu ima cara na taida daripada narobi. Ima akahalak na dipitori ala na mangulahon patik na sapului. Alai faktana tangadong dupe na dinobatkan sebagai orang benar dengan cara seperti itu. Ya kecuali Yesus. Cara kedua ima cara songon najupa kita di padan naib baru di perjanjian baru, yaitu dengan menerima pembenaran melalui iman kepada Kristus. Molo di Galatia 2 ayat 10 onom didok songonon. Kamu tahu bahwa tidak seorang pun yang dibenarkan oleh karena melakukan hukum Taurat, tetapi hanya oleh karena iman dalam Kristus Yesus. Sebab itu kami pun telah percaya kepada Kristus Yesus supaya kami dibenarkan oleh karena iman dalam Kristus dan bukan oleh karena melakukan hukum Taurat. Sebab tidak ada seorang pun yang dibenarkan oleh karena melakukan hukum Taurat. Nah, hamua kadongan sian hatoranganon gabibui ma taatusin waing molo didok partigor orang benar dada alani ulonna manang pabahenana apalagi alani usahana alai alana dipitori doibana asaga dipitor sianibui madohonota kita ini adalah orang-orang yang dibenarkan alai dangbui marujung olak ni partigor manang orang benar dangbui holangguar jala orang benar manang partigor nanido naidak kolang guari alai pangalaho doi sifat doi alani akahala naung dipitori
ikos sai patuduhonon na dui dingulu si ganupari. Dia matadda pabua naung dipitori hita. Na perjulu didok di bagasa turpukon, orang benar itu selalu takut akan Tuhan. Biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah. Takut manang mabiar dison bukan dalam pengertian ngeri atau gentar, seperti ngeri atau gentar misalnya melihat hantu, mamereng aka, najorbu, bukan. Tetapi takut di sini dalam pengertian hormat dan taat. Menghormati Tuhan berarti mengindahkan dan menghargai petunjuknya. Odo ciri-ciri ni halak partigor. Jadi na perjulu orang benar itu halak partigori imana sai mabiar mida Jehovah, takut akan Tuhan. Na kedua orang benar itu selalu menyukai hidup, mengingini umur panjang, makalomohon hanguluan dohot makalomohon ari-ari. Na tutu suku-suku ta adok tahe naso makalomohon hanguluan, naso lomoro hana gajang umurna, adok siya kitaw naso olo mangulu. Ramolo ta suku sada-sada hita, sudido hita madok naing mangulu. Jala songon nidok ni si Kairil Anwarido ate, aku mau hidup 1000 tahun lagi. Gabe si gajang umur, sahatu na limuton, ima akatangyak ta songon halak batak. Marnini marnono sahatu na limuton ninna musik. Naswadong do awet umur ate, awet muda do na adong, au sugari adongi ra jalo otta do. Moladok pe madok mate na mau ninna. Olah kata doi. Idua sadidok na tua-tua hata do hata mate anggoroha roha mangulu do. Ay bukti na hola makuling ronggur jora mau Tuhan dan ninna do diripu na pitor na lau manita kibana. Dido ibana marupani mate petahoy na itor makuling maronggu pak na buti. Gitu di Tuhan terus serius doh rupanya. Alai molo taida sian parulaon dohot akka pangalahon ni jol manuaing hirana adong do naso makalomohon hanguluan dohot naso makalomoho gajang nyumurna. Dia mabukti na jala akaise mai. Contoh na rupani ima akapecandu narkoba, permabuk, teroris. Molo taparrohahon akka jol masisongonon akka namangulahoni siya nakatindakan na sidai sahira naing hatop salpusiat tanoddoy daw. Bahkan mereka seolah-olah tidak menghargai hidup, tidak penting panjang umur. Ima jorupani contohna. Jadi molo tadok adong naso makalomohon hanguluan, adong naso makalomohon gajang umurna, adong ima akasiula hajahaton. Napatuluhon orang benar itu adalah orang yang selalu menjaga lidahnya terhadap yang jahat dan bibirnya dari ucapan-ucapan yang menipu. Dijaga dilana doh bibirna. Unang dido ibanak halak partigor anggodang budupe di jamoton nedway. Dila doh bibir. Dipoda opat ayat 24 didok paholang masyako asyas sini pamangan. Jala padau sian ho bibir si juba jahabi. Buanglah mulut serong daripadamu dan jauhkanlah bibir yang dolak dalik daripadamu. Molo di Jakobus tulu ayat 5 rodi ayat 8 macai takas do didok disi songo dia dilai jala songo dia bahayana molodang di jamoton. Isongon api namek mek do ibana didok molodak pitor di topi babuido masok-sok sahuta manang sada tobak di bae. Songoni manang dilai bahkan di ayat walui didok ido ula-ula ta memuji Tuhani amata lau sido tapake mabuburaho jolma natinopa
marguru turopani debata. Jadi dalam arti ibarat pisau bermata dua, bisa berdampak positif, bisa juga berdampak negatif. Jadi tergantung bagaimana kita mempergunakan, bagaimana kita mengendalikan. Dagabe jolma do juk dikendalihon, dang jolma mengendalikan ate. Ima na sering taida. Jadi mangihut tuturpukon molo didok, orang benar partigor adalah orang yang selalu menjaga lidahnya terhadap yang jahat dan bibirnya dari ucapan-ucapan yang menipu. Napaupaton, orang benar selalu menjauhkan dirinya dari kejahatan dan selalu merencanakan kebaikan. Sumurut sian hajahaton jala sumakapi aka ulau nadinggan. Di turpuk epistel ngapi natorang taringot tu ulau nadingganon. Unang maatong natarsor, unang ma ala na terpaksa. Alai ulau nadinggani nunga betul-betul direncanakan ibana, disakapi. Jadi bukan karena kebetulan. Lapatanna hamuak kadongan saha porsiaw daktar pasohot tita haja hatu sia portibion. Mamuka adong do portibion nunga adong haja hatu. Tugas ta ima bohado asal say holak kita siani. Toktong do adong najahat di tanoon. Alai unang madohot tita siulahon haja hatu ni. Idun waeng nanidok na di bagasan turpukon. Hamuak kadongan saha porsiaon ima taulahon tadda ni halak partigor hita. Jala taingot ma, orang benar itu selalu istimewa di mata Tuhan. Matanya tertuju kepadanya, dua-duanya, seruan-seruannya selalu didengarkan Tuhan. Sebaliknya, akasiulah hajahaton Tuhan tidak suka. Amin, martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pargugui hami mangulahotja di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.